Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji para shuru kuri kena updates apni khan ke ena continuation for some few days ena apni khan opor te di kena jabole mon ase. Aru etu tu bishi khushi khobor ekta loi kena aha apni khan opor te koi dibo. Thumbnail or title te sai kena aha nisna KSU team etia newly mane elect kuri kena moikhan select kurina rakhi dia tahan la team through para moikhan Government High School Sido Higher Secondary te activate kura khushi khobor apni khan opor te janai di ase. Kile etu tu activate kurile bishi pressure kuri kena or request kuri kena even CM tak te log pai kena mane kiman moikhan laga leaders khan ase aru etu education department te thaka MLA minister khan opor te aru department la head khan logote log pai kena tahan bishi fight kurise. Within some few days moikhan etu problem toh hodai sal ulai thake ki ketia class 10 pass hobo, class 11 te buhibole, specially Mon district te koise koile bishi dukh pai. Hall ekta te buhi kena etu ke bishi student khan mane quality education napa laga aru seat buhibole jaga nathaka aru kote napuri kena dukh pa toh bishi sal moikhan koi kena aise. Hoile bi this year moikhan High School Sido Higher Secondary te activate hua toh bishi dangor good news ekta ase. Aru etu opor te mane KSU khan para initiate kuri kena Kohima te jai kena taikhan bishi din etu la kotha koi kena department khan logote, minister MLA khan logote, chief minister para lead kuri kena taikhan ke kotha kuri kuri kena ahi kena etu dangor kam ekta kuri dia apni khan opor te janai di ase. Etu ekla nohoi, etia video clip te apni khan witness kuri toh ki ase koile toh moikhan advisor school education tai para lead kuri kena tahan la department te higher ranking khan kiman manu ase etu ketia bi enika toh hodai ahi thaka toh moikhan dikhibole napare hoile bi kotha para hi moikhan koi thaka toh nohoi kena tahan witness kuribo karne one of the oldest high school moikhan Wakching town te thaka laga etu ke visit kuri kena etu pura collapse hoise etu ghor toh. Ena kurina temporary bosti manu khan para bona ke school bacha khan toh eman morom tate jama kura la jaga te witness kuri kena tahan ki exercise kuribole ase etu kotha kuri kena jaise. Yate para Aboi te ja, Aboi para Tobo te ja, mane direction KSU khan para mane direction di kena tate moikhan la grievances uthabo karne etu ekla nohoi kena bosti bosti te thaka high school khan la opor te bi highlight kuri kena moikhan la education sector te bishi dukh pa aru moikhan la youngsters khan la future dikhibo napari thaka toh etia toh bishi dangor ekta. Etu sir khan kiman manu pongji ase tahan dikhi na bishi morom interaction kura, tahan para mane speech dia, tahan para kotha kura, etu sob toh moikhan karne ahibole din te practical te ahi jabo koina moikhan sob manu hope kuri kena thakibo de koina viewers khan opor te janai di ase. Ki kuntu MLA minister khan tate ahise, at the same time education department heads khan aha kiman manu ase tahan para ki moikhan la opor te mane assurance di dise aru ahibole laga din te etu practical te pongjibo paribo nai koina bishi moikhan pray kurina rukhibo la din ekta pongji ase de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Anyway, moikhan video ke eke logote sai kena sob manu witness kuribo koi di ase. Etia Mon town te ase na, moikhan aji journey shuru kuri jabole ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Tate first sir toh tate log pabole ase, log pai kena kenia receive kuri ase. Wakching te moikhan first jabole ase, Wakching te jai kena tate receive kuribo, after that Mon town te ahibo, information dibole try kuribo koina viewers khan opor te janai di ase. Keep watching, sob manu karne important ekta hobo aru apni khan opor te etu information dibole try kuribo koina janai di ase. Thank you so much for watching. Eta moikhan la journey shuru kuri jai ase. So guys, etia Wakching town te pahunchi na ase. Etu institution moikhan la background te dikhibole pari ase. Etu tu one of the oldest high school in Mon district ase. Aru Nagaland te koise koile etu fifth wala ase koi ase. So etu tu bishi purana hoi jai kena etia tu pura hawa para loi jai kena buji jai kena student khan yate buhibole napara opor te yate sabole education director, education and school director tai para lead kurina tahan la team department dangor manu kiman ase tahan aji yate visit kuribole ase. Etu karne tahan la speech aru etu opor te tahan ki kobole ase etu apni khan opor te etu updates kuribo. Etu tu bishi important information hobo aru entire Mon district te alag alag jaga te birabo wala kotha hunibo parise koina janai di ase. And we can see background te saise koile moikhan etia temporary etu para bhangi na ja la tokta khan jama kurina taikhan public khan para etu bona la school te hi bacha khan tu yate etia school te jai ase koina, yate jai ase koina apni khan opor te janai di ase. Weather bi eman bhal nai hoile bi pura manu yate jama kurina KSU team khan logote moi bi ekelogte ena ahi na ase koina janai di ase. Moikhan la sab khan department laga head khan para lead kurina kot kot jaga jabo, KSU tate jabo aru KSU logote etia moi ekelogte birabole ase koina viewers khan opor te etu updates janai di ase. So tahan la program sabo. Advisor school education ahi ja dikhibo pari ase moikhan. Amar Naga laga niyom te elders khan ke respect kore. Etu tu five members ase lage, department para morom kuri na, Sixth Schedule complete kore bhal ase. One. Second te, etu house te ami bi kuri ase. 1977. I mean, 77. Etu hoi kena, ami ekdam etu school te ase, right? Class 10, 1952, I was studying Dimapur. Etu time te high school tu town hobole thaki. Mane, matric pass nohole tu. To Government High School Wakching naam te moi tu matric di ahi kena, yate pass. Etu school tu town hua nai. Iman tak sacrifice kurise. Ami office hoi hua time te bi engineer mera sathi ase. Hodai ahi thake. High school ki rule ase, ki rule ase. Ahi thake. Samagra bi kiman ahi, jhagara bi kurise. Etia toh ami public khan ke problem nohoi, SB in the head, commissioner secretary ahise, director ahise, engineer ahise, department sob ahise. Etia toh tao thokle nohoi. Kintu ami sob buji pabo. Second te ama khan government toh banabo. Yate thaka ama khan local manu khan ama la kheli ke change kuribo lage. Petition ami khan ke dia nishina student khan ekdam involve kuria tu amar kiman khushi pai. Student khan amar khan bosti manu khan ke bridge banai kene dukh hoile bi khushi paile bi etu tu amar government laga te eke loga kam kuria tu kiman khushi pa ase etu tu sob ke bi janai dia ase de. Ami Nagamese para kotha kobo sob hunibo paribo. Etu school laga tu amar khan koa nishina last year para huni ase. To etu laga kisa tu ukai koa nishina fifth oldest aro amar khan etu pastor khan tu Kohima Dimapur te hobo, amar khan especially eastern area te etu first te hobo. To yate school yate rakhia tu sorkari misa misi yate halia nai. Kiba ekta nimine yate halise. Yate halia tu yate ekta center ase. Dusra dusra bosti para yate ahi kene puribo paria laga etu hisab te yate school bana tu kiman morom kurise. Apna public khan kiman gosa uthia. Petition etia dia ke gosa laga kotha ko ase. Etu ki karne gosa na uthibo? Sorkari side te kinaka government, kinaka school education cholai thakise, ami bi etia ajikali para ahi kene shock kha ase. Roof sabi, floor sabi, wall sabi, ghor piche jai kene phuti ase na nai, etu khan etia sob check kuribo koine directorate te ami khan committee committee banai kene sob amar khan laga 1939 schools khan pura etia barish time rukibi, barish time te ki ki dukh sukh pai etu khan sob dikhi jai. Etu karne din bhal thakile ceiling leak ase na nai etu khan najanibo. Etu karne amar khan barish rukhi ase. To etia pani ahia shuru hoise, etu khan sob sabo. Etu khan sob saile bi government eko kuribole naparibo etia. Sida sidi amar khan laga etu school laga kotha tu etu gerai dibo, etu gerai nageraile Ishwar ami khan ke bishi morom kurise. Dukh sukh pabole ase. Manu, bacha khan accident bi hobo, moria bi moribo. Etu laga kagos tu ami khan ke punja tu sorkari side para tu etu dismantle kuribo tu committee ekta thakibo lage. Etu bishi lamba chura ase. Etu karne ami khan koi thakise na, etu laga hunibole mon nathake karne shortcut para gerai dibi. Etu order ami khan di dise de. Etu bi janai di ase. Etu geraile kinaka ghor aro olabo? Poisa nai. To ami koa nishina apna khan laga, amar khan laga advisor, etu Bokai Chingang, aro amar khan laga party president Baba Chingwan, tai duijon bi mon bishi bikhai kene amar khan school ekta, notun ekta olai dibo koi kene etu amar khan laga engineer para put up kuri kene amar khan sorkar ke put up kurisile, etu bi finance department para poisa nai, taka nai koi kene etu bi turn down kurise. To amar khan Kohima te etu department te chupchap buhia nohoi de. Etu karne apna la dukh sukh etu huni kene amar khan sob morom kuri ase de, etu apna khan ke bi sob koa nishina amar khan etu Sob district te bi eki nohoi, amar aji Konyak bitor lagate ahia karne Konyak khan ke khushi koa la nohoi. Amar khan etu sal matriculate Mon Konyak manu Mon district para pass hoa tu 1439 pass hoise. Bishi pass hoise. Ajikali Mon laga etu Konyak laga school khan aru dusra Naga area te school khan compare kurise koile amar khan 157 schools tu students bi nai. Amar khan yate saise koile Konyak bitor te etu Ishwar laga amar khan ke puncha nishina revivalism ekta ja ase. Konyak manu etu Ishwar laga etu hunibole mon nishina. Etia kitab laga te tu revivalism nishina ekta ahi ase. Amar kote kote school hoise koile bi amar khan sob jaga te student tu kiman puribole mon thaki ne school sob te bi etu zero enrollment tu nai. Etu karne apna khan ke sob enaka thakia tu amar khan eki laga mon milai kene kam kuribo, etu bi junai dia ase. Yate para amar manu ke morom kuribo pare, amar laga state sabo pare manu yate para aru palibo, etu karne sob ke dhanyabad dia ase de. So we are about to move out right now. Program khatam hoi jai na. Etia olabole time mangi ase. Aru post graduate NET clear kurina thaka Konyak bacha khan bishi jon ase. Ami khan KSU la official khan bi ase. Ahi kena tate teach kuribole bi we are even ready for that. To ami khan sir te bi etu koi kena thakise. Ami khan we are sure that ami khan para hi activate kuri dise koile moikhan la dur tak pare iman ahibo. Iman tak modot kuribole pare, iman tak modot kuribole moikhan bi try kuribo. Even beyond that, ami khan expect kura bi bishi bi modot kuribole moikhan try kuribo. Moikhan try kura ena hoi kena ase. Etu nishina aji bi apni khan ahi kena saise. Condition tu ami khan din te ahile bishi bhal hobo lagise. Kile koile tu ami khan classroom la condition khan tu dikhise. Whiteboard tu enaka ase, tu bacha khan enaka bohi ase. Whiteboard kenaka dikhibo? Enaka laga ase. This is just the high school section. Higher secondary tu moikhan upgrade kuribole la kodai koa ase, higher secondary aha nai. But higher secondary la classroom khan te, if possible, kali morning tak hoile bi ekbar jai kena visit kuribo pare. Kile koile tu higher secondary la classroom khan tu dikhibo ki 100, 200 boha classroom khan ase. And that hall is like, ifale ba kotha kole audible nai, teacher la voice khan audible nai. So that's the reason why ekta class pra high school A te last year la class 11 la promotion te 84 jon drop hoi jai. High school C te 95 jon drop hoi jai. Why? Because like tate tai education quality tu compromise hoi jai. Etu compromise howa tu overcrowded. Teacher ba hika tu students khan nahone. Aro summer te ami khan ena boha bi iman tight ase. Ami khan sob para dikhise, etu bench khan iman bhata ase. Tate pas jon, pas jon bohe. Asul tu tin jon bohibole la seat ase. Hoile bi pas jon bohe, iman tight pra. To bishi dukh pai jai. Hoile bi ami khan para tak adjust kuribole try kurina ase. To like we have said, ami khan admission loise this time. Admission loa tu tahan te bi moikhan assurance koa tu ki ase koile tu, ami khan tate school te hikabo koi na admission naloi, hoile bi admission la date tu par nohobole karne admission loi dibe. Ena koi na class karne tu moikhan kina kina hoile bi option bisari dibo koi na ami khan koi thakise. Thakile ami khan ite jai na bi dikhibo. Kile koile classroom ekta ami khan renovate kuri ase. Ami khan ite bi picture bi ase aru tate jai na saile bi dikhibo. Aji hi floor dhalai kuri ase KSU pra. Community fund drive kiba kuri na. Upai nai. Order olaise, ena hoina appeal letter khan olai kena manu de mangi mangi na, etu 1-2 hajar, kunuba ba 200 de, kunuba 100 de, kunuba 1000 de, etu la poisa aru ami khan office bearer khan la collection kuri na, ekta classroom renovate kuri ase. Upai nathaka pra. Enaka la jai ase. Bench desk khan na buja ba tokta kinibole poisa manu de mangi mangi na ena hoina classroom tu. Etia almost like high school A tu renovate kuribole jaga hi nai. Kile koile every year KSU pra ekta, ekta, ekta room renovate kuri kuri na ahe na last room tu etia moikhan kuri ase. Activate kurise to ami khan function kuribole ase koile to ami khan ki line te ami khan modot mangibo, we are ready to help. Ki line te hoile bi moikhan ready ase. To ekelote kam kuribo, ena kurina deri nohoi kena function kuribole karne etu dile bhal ase koina moikhan la side para request aru etu koa nishina ami khan la jaga ke ami khan moikhan la problem huni kena moikhan la problem tu sai dibole karne, modot kuribole nimite ami khan sob aha ke bishi thanks. Ami etu town laga MLA ase. Ami laga bi issues na ana para ami bi na jani thaki. Hoile bi this time ana para jani. During my time in KSU, etu time te ama khan bi same takha nishina with donations, with enika kurina ama khan every year, that was 2008, long time back. Tate para start kurina aha ase ama khan. Classroom khan renovate kuribo, aro room extension banabo. Still na enika ahi ase. Etu aha tu, etu temporary arrangement tu ketia bi kam nohobo nishina dikhi jai ase etia. Every year kiman adjust kuribo paribo. Community bi ekta time pungte tu alsi hoi jabo to na. Enika ase, etu para amar department ke request kora tu. Yate ekta notun building after council type banai le ekta solution ahibo na ki, enika dikhi ase. Aro Mon Town D te to sab para already sanction kuri na ase. Very soon etu banai lobo. Aro sir, Mon Town A, etu bi ekta to banai kena ase after council. Purana building khan to etia 60, 70 years bi hoi ase ba na. Etu la situation te ase. Etu khan dismantle kurile he solution olabo na ki, compound te olabo na ki, nabana ase. Nohole etu purana building para sob occupy kuri na na unnecessary. Etu bhangai dibole to konjus nishina lagibo. Nohole bi the best remedy to etu hobo na ki na ki. Etu para aji apni aise. Time paile to sai dile bi bhal. Etia rati te saile to ami hisab te eku kiba nahobo na ki. Kali etu te time paile to ekbar sai dile, sai kena, engineering wing khan bi ase, they can chalk up, they can plan. Enika kurina ekta amar this time aha laga ekta ama khan community ke modot kura nishina. Aro etia apuna etu concern ase, ami apuna ke hodai log pai thaki jani ase. Apuna concern ase for the student community. Apuni ekta kiba toh kuri dibo na, ye koina akha ekta. Thank you.